Hola niños y niñas, ¿cómo se encuentran el día de hoy? Bueno, nos encontramos una vez más para otro nuevo cuento. Espero que les guste y bueno, empecemos a contarlos. El día de hoy el cuento lleva por nombre El amante de los pájaros. Bueno, empecemos. Érase una vez un pequeño ratón que pasaba todos sus ratos libres fuera de su ratohogar, observando aquellos pájaros y diferentes aves que surcaban por los cielos. Muy bien. Aquel ratón había quedado... Gracias. Aquel ratón había quedado tan impresionada al ver volar a los pájaros. Desde ese entonces no tenía otra obsesión que la de hacer lo mismo. Nada de eso, de huir de gatos ni comer quesos. El ratoncito quería volar. Debe ser tan maravilloso, decía, embelesado al ver y oír las aves. Tal era su obsesión que no se le ocurrió otra cosa que empezar a coleccionar plumas que encontraba por el suelo, caídas por el accidente durante el aleteo incansable de los pájaros. Así, hasta que se hizo con las suficientes plumas como para dar forma a su ansiado sueño. Y ni corto ni perezoso se construyó dos hermosas y grandes alas. ¡Salud! De preciosas y suaves plumas. A dichas plumas les colocó un arnés que había encontrado en la basura, gracias al cual pudo sujetarse las plumas a la espalda. Tras aquella operación, se subió a la rama más alta de un árbol que encontró. «Ya está todo listo para volar», gritó el ratoncillo, muy entusiasmado. Pobre ratoncito, nada más arrancar sus nuevas y preciosas plumas. Hasta le dirigieron directo hacia el suelo. Algo aturdido y con mucho dolor, el ratón comprendió que su plan no había funcionado. Durante semanas de recuperación en su ratohogar, el ratoncito comprendió que se le tenía merecido por querer ser quien no era. Metido en su camita con forma de queso, soñaba ahora con salir corriendo de un lado para el otro, con recoger los dientes de los niños y con comer muchísimo queso. Pasado un tiempo y completamente recuperado, el ratoncito no paró de correr y de saltar. Estaba muy contento de ser como era, y a partir de entonces fue muy feliz. Y en sus descansos de tanto correr, siguió observando con deleite a sus amados pájaros. Bueno, niños, esto es el cuento del día de hoy y la moraleja del día de hoy por el cuento que acabamos de escuchar es que siempre debemos de ser uno mismo y no pretendamos ser otra persona o ser igual que otra persona. Nosotros somos auténticos, tenemos nuestras propias cualidades y virtudes. Entonces no podemos o no debemos de por qué imitar al resto o querer ser igual a esa persona,
porque cada uno, como vuelvo a repetir, tiene las cosas muy valiosas por decir. Tú puedes ser muy bueno dibujando o pintando, o tu compañero puede ser bueno en las matemáticas, pero siempre hay algo que rescatar de cada uno de nosotros. Entonces, bueno, eso es todo. Esperemos que les haya gustado como a mí. Y bueno, hasta otra oportunidad. Y no olvidemos cuidarnos día a día. Muchos abrazos y muchos besos y muchas bendiciones. Cuídense mucho.